The major mass media is serious too. Virtual New World News 2021/02/10. Iona. Anchor Yoshio Arima of news program News Watch 9, Moon, Friday, p.m. 9 o'clock, of NHK, 55, seems to leave it by March. It is, so to speak, a face of NHK. According to a caster of the false news like me, it is a genuine male newscaster energetically. Nega. I cannot compare with you. You say what you want to say at choice, and there are only some audiences too. It faces each other, and people in Japan will know Arima. I understand the face even if I do not know the name. Iona. I do not watch the news program that much either, but sometimes watch even it. It was a picture when it went to the location in USA. To have been impressive in the Arima. Would the place be reliable, Washington? It was said with a tent of homeless people only by I introduced the American city out of uniform, and Arima having left it several blocks, or a scene not to be able to usually see was projected. This is American reality. As is expected, in professionals of the news, I put an important picture. For one audience, I thought it to be news indeed with a very precious picture. Even if it is the broadcast and the constant frame which there is, because surely a looking audience will be millions of people, tens of millions of people, the responsibility will be serious because I form Japanese public opinion. Nega. At last you seem to understand it too. By a situation they had to convey report it, and there will be good contents and the bad contents. As a certain big influence news, there are many guesses in ostensibility in this sense too. It is news of the major media. Iona. In other words, the poor thing is not reported because influence is great. Nega. It is so. It will be the element that it is important to form the society in ostensibility. It is the news in the frame. The responsibility is serious. Iona. Still, in the frame, I am convinced personally when there was the attitude reporting somehow. 2 times of emails just came to a smartphone. Mostly, in a warning meaning, the email of the offer of a position comes. Do you carry it on your back whether I do not say what or that I'm bad? I understand it. I decide not to say even if I understand it this time. About something too huge, I decide not to say this time. Nega. I do not understand the overseas situation very much now. I want a global broadcast program for information. Iona seems to think that there should have been the broadcast program which each nation, each city, farm village, every information including a depopulated town are seen in. Then the news of today is finished in this. 大手マスメディアも大変だ。Virtual New World News February 10, 2021. イオナ NHK の報道番組。ニュースウォッチ9月から金曜あと9時の有馬義雄キャスター55が3月で降板するとのことです。いわば NHK の顔ですよ。私みたいな偽ニュースのキャスターからすればバリバリ本物の男性ニュースキャスターです。レガ、あなたとは比べ物にならないわよね。あなたは好き勝手に言いたい放題で視聴者も何人かしかいない。対して有馬さんは日本中の人たちが知っているでしょう。名前は知らなくても顔はわかりますよ。イオナ、私はそれほどニュース番組も見ないのですが、それでもたまには見ますよ。その有馬さんで印象的だったのはアメリカにロケに行った時の映像でした。場所は確かワシントンだったでしょうか。有馬さんが私服でアメリカのその都市を紹介していて、数ブロック離れただけでホームレスの人たちのテントというか、普段目にできない光景が映されていました。これがアメリカの現実、さすがに報道のプロで大事な映像を収めていました。一視聴者としては、とても貴重な映像で、それでこそニュースだと思いました。見ている視聴者も、きっと何百万人、何千万人でしょうから、ある一定の枠内での放送だとしても、日本の世論を形成するのですから責任は重大でしょう。レガ、あなたも、やっと分かってきたようね。立場によって、その伝え方や、報道して良い内容と悪い内容もあるでしょう。そういう意味では、大きな影響力ある報道ほど、
表向きで忖度も多いのですよ。それが、大手メディアのニュースです。イオナ、つまりは、影響力が絶大なので、下手なことは報じられないのですね。レガ、そうですよ。表向きに、その社会を形成させていくことも重要な要素でもあるでしょう。その枠の中での報道なのです。責任は重大ですよ。イオナ、それでもその枠の中で、なんとか報道していく姿勢は、あったのだと個人的には確信しています。今、スマートフォンにメールが2回来ました。大抵は警告の意味で、求人のメールが来ます。私が何かまずいことを言わないか、でしょうか。わかっていますよ。今回はわかっていても、言わないことにします。あまりにも巨大な何かについて、今回は言わないことにします。レガ、今現在では、あまり海外の状況がわからないですからね。もっと世界的な中継番組が、情報としては欲しいです。各国家、各都市、農村、過疎の町など、あらゆる情報が見られる中継番組があったら良いと、イオナさんは思っているようです。それでは、本日のニュースはこれで終了いたします。